Nan a hasta bai bestuurskantoor, nan ta wòrdu risibí mes. Pero notisia ta drenta, a kaba di tuma mas menshonado en dienst den enseñansa. Anto esunnan akinan ku ya ta kla pa drenta enseñansa no ta haya chèns, nan ta sin trabou. Inkreibel. Anto esei ta mustra kon anos tawata goberná pre-mirando kiko mester hasi, kon bo ta plania pa asina ki bo por tin un enseñansa di kalidat ku ta satisfasé tur e interesnan aki. P'esei, ora ku un minister di enseñansa bisa ku su trabou ta pa solushoná problema, esta un degradashon di e trabou di un minister, ku un minister di enseñansa ta bisa esei. Pasobra un minister goberná ta premirá, bo mester tin e vishon, bo no ta un hende ku ta paga kandela. Esei ke men solushoná problema paga kandela chikitu. Pero ni e kandelanan aki e no por paga. El a bisa den 30 dia e ta solushoná skoa. I awor despues di un aña, despues di forma un komishon, mester a bin bèk na loke mi a proponé semper. E solushon ta kumpli ku lei. I e maestronan aki sin trabou en por solushoná e no ta ni atendé nan. Ke men ku awor aki nos ta den un situashon ku señor Ricardo Croes ta haya rason. Boso ta kòrda ora ku mirando tur e desaroyonan aki pa hasi uso mas efektivo di e plaka di e budget den enseñansa, nos a bin por ehèmpel ku plan di muda Beatrix pa bai den edifisio di Paso pa Futuro, so einan ta tin lokalnan será i e ta un skol grandi i mester hür aki aya ta ful partí. Protesta! Augustus Beatrix ta kumsa na e edifisio di Paso pa Futuro. E ta bai dor. Niun protesta. Ora a puntra presidente di Simar dikon no tin protesta, e por a kontestá. E por a kontestá pasobra Ricardo ta haya rason. Ricardo den parlamento a bisa akshonnan di Simar di protesta tabata motivá polítikamente. Politica, partidismo tabata e motivacion di e accionnan di Simara. Pasobra, mira, mi ta agradecido cu nos por a biba pa wak y conta pueblo e prueba aki. E mesun accion, mudansa di Beatrix pa Edificio Paso pa Futuro, ora bo tabatin minister di Red Democratico, protesta grandi. E mesun accion awor ki ta tuma lugar. Nada. Beatrix ta muda Paso pa Futuro, pero no tin minister di Partido Red Democratico, no tin protesta. Ke men einan nos ta wak ku tur esei tawata motivá politikamente. I awor aki ku realmente ora ku nos ta a bin ta mustra sin pidi ni un sèn extra riba budget di enseñansa. Nos por a aumenta enorm bedrag inverti den mucha den aña 2022. Mi plan tawata ta pa aumenta entrada di e docente na aña 2023. Tur esei ta posibel cu e budget di enseñansa. Y con nos por a haci el? Ma forma un comision. Ya nos ta ta kla pa bai ehekut'el e yama un programa ku ami a traha kuné pa hop 20 aña pasá na otro universidatnan di otro paisnan. E yama remunerashon a base di prestashon.